Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq-or, dawqcawq puq ma de. Yawqnan navluf aqdui aryamq heu yamq-anr yatanq dzoerlar nya-euq mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-euq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, ma-eu mirkhanq-anr jawr-eu ABC Jarlif dzawzaq deuq nae car-euq khawryaeq-anr narhaq kar-eu. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq luf-awr, yawhaiq jeq-awr Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr yagaq dzeurzaq-euq ABC Jarlif dzawzaq deuq nae car-euq kawryaeq narhaq muiq mir-a lor. Nuisar zalar mir-a lor. Miqyaer jaceuq-eu kawryaeq-anr ya narhaq ngae, nuisar za-awr laqkhaq caer lar mir-a. Tov-aer mar-iq, nymq-mr Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, daefzir yawshuif-euq garkawv mae. Daefzir yawshuif ya-eu tsawrhaq deuq aqjox-aer ghae ta laer dzawgeuf haw ma de. Nymq-mr guiqlanq dawqkawq-anr maqjaw minav-aer, dawqja tiqkhaeq jacawq ma. Yawqnan navluf guiqlanq dawqkawq-anr narhaq luf-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq guiqlanq ya taef-a. Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq khawr-eu, saflar zir yawshuif yadaef-eu zir yawshuif jeq khawf yanya taef-a. Iqnan aqdui yawdaef daefluf-eu heuzir-aq, nuisar of-eu jeq maqjav-a. Jawrshar ya-eu jeq khawf maqpuq maqof-a. Yawqnan navluf tiqnan tiqjeq dovlar, tiqnan tiqjeq pyeuflar pyeuflar-aer, khanqlanr-eu jeq, nuima cawv-eu jeq tiqjawr-iq maqjir-a. Yeqsur-anr maqsiq nya, Yeqsur-anr maqghoe nar, ngar dzaeq nuisar of-eu jeq maqjav-a. Noeqtmq khar tiqjeq-iq maqjav-a. Tiqjeq-iq maqpuq-a. Pyurshuir jav khawf, pyurshuir nae nuima bi sarlar nya-eu maqngeur-a. Pyur ngaeq-aer jav nar, ngaeq-aer nuima cawv-eu jeq khawf pyeuflar nya mae. Teubaqda nae pyurshuir-anr taef-aer nuima huiq-awr, nuima taq-awr nae yawdaef taq daef. Aerkhawf, yawmuiq-aer ymq nya, nuima saqbymr bymr taq nya nar, pyurshuir jav-eu khawf, tiqjeq dzaq-anr muiq taef-a. Yawdaef daef ngae tiqkhaeq daefcawq pyeuf-eu-aq, pyurshuir khawf pyeuf mae. Aerkhawf, ardzaeq nuipaw arjeur-aer noeqhuiq taq nar, pyurshuir-aq, yawhaiq dawqtawvluf-eu uqdzan pyeuf mae. Teumirnae yanr-awq. Aqdui yawdaef daef ngae, aryaer huiq-eu tiqjeq-aq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awq. Miqyaer nae kharbi laf kharbi yalar-euq lof-aer, aqdui nuikhanr shir-awr yawdaef daef nar, Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq yanya taef-a. Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq ya-eu tsawrhaq, shaq khawf nuima shar-eu mae. Noeqtmq duq jav-eu mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer taef-aer nawq-anr nuima bi sharlar nya-awr, nuisar bi of lar nya-eu mae. Nuisar of jawrshar ya-eu jeq-aq, Miqyaer taef-aer bifnya mae de. Nuisar of jawrshar ya-eu jeq, nargawr gawrma-anr lavsav-eu javghaq muiqdui dui-eu javghaq ghaqma tiqjeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-anr pov-awq. Nuisar bi of nya-eu Miqyaer-anr pov-awq. Pov nar, mawr sar nar ya mae. Heuzir daef ngae Miqyaer-anr yataq-eu tsawrhaq, aqkar karzir lafkhoer khawf, daef-eu zir yawshuif lafkhoer yajawr mae. Teumirnae, Miqyaer-anr ghoe-awq. Miqyaer-anr jan-awq. Daefzir yawshuif yanya mae. Teumirnae, daefzir yawshuif-eu garkawv maeqnaeq ma. Yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 17 lafkhoer-eu, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, tsawrhaq teughaq tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif taef-aer pyeuflar-eu mae. Yawoer jeq aqjeq-aq, ngaeq-eu tmr-eu yawoer, mr-eu shar-eu jeq yawoer, nuinoeq nuidur yawoer, yawdaef daef-eu yawoer, aqcawq-anr maqdaef tsaq maqdaef joer nya-eu yawoer, aqcawq-anr muir-eu yawoer, ja bu ja doer-eu yawoer, iqbax mr-eu jeq, iqdaeq iqcae dov-eu jeq, heudeuq dawqtawvluf byovjir-awr, yawshuif jeq taef-aer pyeuflar parlar jir-eu mae. Yawshuif jeq aqjeq-a, aqjeq yapar lar-eu ta. Aqcawq-anr ghoer nya gaqnya-eu, aqcawq-anr cawba nya-eu, aqcawq-euq gharduq yawmuiq jeq sharnoeq naeq nya-eu, yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu navmaqtser aqcawq-anr gaq-eu jeq siqnya lar-eu, yawqha-anr maqtaqhuiq maqtaqmanr ni aqcawq-anr taqhuiq taqmanr nya-eu heudeuq anrlar-eu mae. Anrlar-euq-aq, Kali-euq lafkhoer jawr-eu mirnae anrlar-euq mae. Teumirnae, daefzir yawshuif ya-eu deuq-aq, heulof-aer ghae-eu mae. Yawdaef daef-eu Yeqsur-anr dawqpae taq-awr daef-eu mae. Yawdaef daef-eu daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq-eu mae. Yawdaef-eu Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr yawdaef daef-eu mae. Yawdaef daef-eu nuijan anr-eu lafkhoer guiqlanq sharsar daef-eu mae. Yawdaef daef-eu Miqyaer-euq zaq yawkaq cawqcawq taf-eu mae. yawdaef daef-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqcawq-anr cafgaq jawrgaq naeq-eu uqtaf, maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. Yeqsur-anr dawqpae taq-awr daef-eu tsawrhaq heulof-aer mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 2 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu, Ngar Kali naeq-aer lafyaq khoertav kamq shir-euq ma. Nymq-mr ngar daefluf-aq, ngar daef-eu maqngeur. Kali ngaq-euq lafkhoer daefluf-eu mae. Nymq-mr ngar shiqshaq jir paw yawdaef daefluf-eu-aq, Miqyaer-euq yaqyo-anr janjan-aer daef ghae luf-eu ma. Aqyawf ngaq-anr gaq-awr ngaq-euq gharduq aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daefzir yawshuif ya-eu deuq-aq, yawqha-euq daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq-eu mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae, ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Nawmaf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq-awq, lawrnaeq-awq. Daef-eu ghawrmawr, yawmuiq yawshawr ghawrmawr hawr-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu lawrnaeq-eu jeq aqyawf-anr anaeq-awq. Heulof-aer anaeq-eu jeq-aq, nawmaf janrpaq-aer ghae uqduq tanq-eu yanr mae. Mirtsaq yaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf, nuima yawshuif par-awr tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Khoernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr tserpav birpav nya lar taef-a. Muiq-eu jeq, byan-eu jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Smr jeq tiqjeq, 2 Termorseq yawhuiq 3 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae daef-eu mae. Miqyaer-euq tsawrhaq yawqjeq navluf kuf-eu tsawrhaq pyeuf-eu uqtaf, yawmuiq yawqjeq navluf mr-eu laer laeqhmq taq-eu tsawrhaq pyeuflarni Jarlif-aq, maeqnaeq tsovnaeq-eu, iqbax panmaeq naeq-eu, parbi muiqlar-eu hawr-eu, yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni maeqnaeq-eu mae. Jarlif-aq, heudeuq-euq gharduq gardanr coeq-eu mae. Yawshuif yawhuiq 1 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, Nawr uqduq khartanq ngae, yanrdawq khofdawq-euq sanqbof-anr maqngaer ni gui-awq. Uqcif nanghanr maqaer, maqbyaer ni gui-eu lafkhoer, khoergar khar boftaq-euq yawqjeq navluf-anr narhaq geuf-awq. Nawr khoerlof-aer janr nar, nawr kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq baw-awr bawqle yale taef-a laer, Miqyaer Yawshuif-anr aernaeq-eu mae. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 21 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq nae bif-eu dawq gaq-awr narhaq geuf-eu tsawrhaq ngaq-anr gaq-eu mae. Ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq-anr ngaq Da khawf gaq taef-a. Ngar khawf aqyawfmaf-anr gaq-awr, ngaq-euq ghawrmawr aqyawfmaf-anr byacaevni bimawr ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, nuijan anr-eu lafkhoer guiqlanq shar-eu mae. Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngaq-euq dawq nawmaf-euq lafkhoer anr nar, nawmaf sharmawf-eu lof-aer shar-awq. Nawmaf ya taef-a. Aqda Miqyaer ngaq-anr gaq-eu lof-aer, ngar khawf nawmaf-anr gaq-eu ma. Ngaq-euq ghoer-eu gaq-eu lafkhoer jawr-awq. Ngaq, ngaq Da nae bif-eu dawqdeuq-anr narhaq geuf-awr, aqyawf ghoer-eu gaq-eu lafkhoer jawrluf ma. Nawmaf khawf ngaq nae bif-eu dawqdeuq-anr narhaq geuf nar, ngaq-euq ghoer-eu gaq-eu lafkhoer jawr taef-a. Ngaq-euq laqkhaq caer-eu jeq nawmaf-euq lafkhoer anr-awr, nawmaf laqkhaq caer duidui lar nyani, ngar nawmaf-anr dawq heudeuq aergaq naeq-eu ma. Ngaq nae bif-eu dawq-aq, heulof-aer ma. Ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Yawqha-euq cawq gharduq shirdan navmaqtser huiq-eu ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, tiqjeq maqpar jav-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 6 hawr-eu 7 lafkhoer aer-eu, nawmaf guiqlanq shar ngae maqaer, aqcawq-euq gharduq shar ngae maqaer, kharshar mawf-eu lof-aer Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer shar-awq. Khoerlof-aer shar nar, Miqyaer-anr nae dovle-euq tsawrhaqzaq maqnoeq dov coer-eu nuisar of-eu jeq, nawmaf-euq nuima hawr-eu nawmaf-euq nuinoeq nuidur-anr Miqyaer, nawmaf-euq nuinoeq nuidur-anr Yeqsur Kali lafkhoer bosav naeqlaf taef-a. Ngaq jeq tiqjeq, Maqtaeq yawhuiq 8 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq zaq yawkaq cawqcawq-eu mae. Tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq nuima gm-awr ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr uiqler nar, ngar khoergar aqyawfmaf-euq ghanrcae jawr ma laer Yeqsur aer-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 10 yawnyir 24 hawr-eu 25 lafkhoer aer-eu, tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu nuima anr-awr, yawmuiq jeq mrni aqcawq-anr sharnoeq-awr ghaq bif kar-eu. Tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, guiqlanq maqpar sharler-eu mae. Nawmaf khoerlof-aer taqjanr. Miqyaer yarkhaq dar-eu arnan khoernan dawqpae paelar-eu nga laer nawmaf siqnya-eu mirnae, tiq ghaq tirghaq ghaq bif taer tae-awq. Miqyaer yarkhaq dar gar maqya daq ni, jan if-eu lafkhoer, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer ghaq bif taer tae-awq. Tiq ghaq-iq jan-eu jeq lafkhoer maqya cawv-ir ni zifdan ni, yawfnya jawrnya ni aqmyanluf nuijan pi if-eu lafkhoer daef-awr jawr-iq nyani ghaq bif-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya-eu khawf, yawqha-euq nuinoeq nuilov taef-aer geufgeuf-aer iqbax parmr nar, nawq-euq gharduq buq-ir-eu garma aqgar pardanr ta. Yanr-awq, iqbax maqya mrni nuijan zifdan ni nyaeftaeq taq-awq. Kof jeq tiqjeq, guiqlanq dawq aqcawq-anr cafgaq jawrgaq-euq mae. Lormav yawhuiq 1 yawnyir 14 khawr-eu 16 lafkhoer aer-eu, aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca maqaer, yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq maqaer, yaqsiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq maqaer, tsawrjeuq tsawrca heumyav ni-anr maeqnaeq paq-aer ghae-eu jeq, jirjov dav-eu lof-aer ngaq-euq khoertav dav-eu mae. Khoermirnae, ghaenya-eu lof-aer nawmaf Lormav meuq-anr jawr-eu deuq-anr khawf, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq-eu laer, ngar nuima keuv-eu maqjawr taeqcoer ni pyeuflar-euq mir-a. Teumirnae, ngar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu-aq, maqsaqdawr. Aqjeq mirnae aernar, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr kakhof nyani, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoerdawq-aq, Miqyaer-euq baoq pyeuf-eu mae. Yawbae-aq, Yurdav tsawrhaq-anr, arnan-aq, Heqlaqsar tsawrhaq-anr kakhof-eu mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoerdawq-euq lafkhoer Miqyaer-anr nae yawtsaq yawdawr jeq byacaevni dovle luf-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq jan-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr yawtsaq yawdawr khoerjeq bimawr-eu mae. Jarlif lafkhoer boftaq-eu lof-aer, yawtsaq yawdawr tsawrhaq jan-eu baqdanae saflar yadaef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjox-aer pyeuf khawf, Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr geurni yawdaef daef-awq. Pirlirpiv yawhuiq 1 yawnyir 27 lafkhoer-eu, nawmaf khoerlof-aer daef nar, ngar oekeuv-awr nawmaf-anr yamawr ngae maqaer, nawmaf naeq-aer maqjawr ngae maqaer, nawmaf nuima tiq taef-aer taq-eu uqtaf, nuinoeq nuidur tiqjeq taef-aer taq-eu lafkhoer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr taf-eu jan-eu jeq-eu gharduq laejae duidui-eu garkawv ngar yagaq taef-a laer Pawrluv aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-eu garkawv yagaq te. Nawq-anr aqjox-aer taf nya. Nawq-anr taf-eu garkawv aqjeq laer maeqnaeq laf-eu nya. Garkawv heudeuq-aq, daefzir yawshuif-eu garkawv mae de. Daefzir yawshuif aqjox-aer yanya ta. Tsawrhaq tiq ghaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr urlar nar, yawqjeq navluf yawshuif pyeuflar-awr, yawdaef daef-eu lafkhoer mr-eu shar-eu ngaeq-eu tmr-eu yawqjeq navluf yawshuif mae. Jawrlar ngae, yawqha-euq nuinoeq nuilov nuikhanr tiqshir daef-awr mr-euq shar-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr urlar nar, yawqha-euq nuinoeq nuilov maqgeuf ni maqdaef ni, Yeqsur-euq nuinoeq nuilov khawr-eu Yeqsur nuima tsaq-eu jeq taef-aer pov-awr, Yeqsur-anr dawqpae taq-awr yawdaef daef-eu mae. Teumirnae, nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqha-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq lawrnaeq-eu mae. Heugar yawdaef daef-eu daefzir yawshuif laer aer-eu mae. Yawqha-euq nuinoeq nuilov maqmr maqdaef, yawqha-euq nuikhanr shir-eu jeq maqpov maqdaef ni byaerdzae jir-awr, Sanqpaq Yeqsur khawr-eu Miqyaer nuima tsaq-eu jeq povpov-aer Miqyaer nuikhanr shir-eu lafkhoer yawdaef daef ur lar-eu jeq-aq, daefzir yawshuif lafkhoer jawrluf mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr jawrluf-eu mae. Jawrlar ngae, aqdui yawqha-euq nuinoeq-anr dawqpae taq-eu mae. Aerkhawf, Kali-euq lafkhoer jawr urlar nar, heu nyiq jeq dawqtawvluf-anr byaerdzae jir-awr, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr daef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heudeuq dawqtawvluf aqdui-anr taf mae. Aqdui yamr-eu jeq pyeuf-awr, aqdui yacan tae-eu, aqdui yapi yabaf-eu khavbaev pyeuf mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Kali lafkhoer jawr urlar-euq tsawrhaq nuijan anr-eu lafkhoer guiqlanq shar-eu mae. Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngaq-euq dawq nawmaf-euq lafkhoer anr nar, nawmaf sharmawf-eu lof-aer shar-awq. Nawmaf ya taef-a laer aer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, daefzir yawshuif jeq-aq, Miqyaer-euq zaq yawkaq cawqcawq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq taef khawf, nawmaf nuima gm nuima joer-awr, tiqgar uiqler-awr ngaq-anr tiqjeq nav shar nar, ngar narhaq naeq ma. Ngar aqyawfmaf-euq ghanrcae jawr ma laer Yeqsur aer-eu mae. Kof jeq tiqjeq, heu-aq, jan-eu tsawrhaq deuq-anr taf-eu khavbaev pyeuf mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khawf, yawqha siqnya-eu taef-aer maqlof ni, aqcawq-anr yacaf gaq yajawr maeqnaeq ir-eu mae. Tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni-anr yamaeq naeq ir-eu mae. Pawrluv aer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu aqcawq-anr maeqnaeq paq-aer ghae-eu jirjov dav-eu lof-aer, ngaq-euq khoertav dav-eu mir-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-euq lafkhoer jawr urlar-eu tsawrhaq yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif taef-aer parlar-eu mirnae, gar mr-eu yawshuif, ngaeq-eu tmr-eu yawshuif pyeuflar-eu mirnae, Miqyaer nuima tsaqni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeq-eu jan-eu deuq-eu gar pyeuf mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. tsawrjeuq